Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. 5 ҫул кӗтнӗ хыҫҫӑн хваттерлӗ пулас шанӑҫ пур. Пая кӗрсе улталаннисене патшалӑхӑн пулӑшма тивет. Васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ ҫул ҫук вырӑна та ҫитӗ. Республикӑна килнӗ 53 ҫӗнӗ автомашинӑран 36-шӗ районсене ҫул тытрӗ. Вулавӑшсене чӑвашла кӗнекесем, шӑпӑрлансене мультфильмсем, чӑваш чӗлхине аталантармалли программа ҫӗнӗ ҫулта пурнӑҫа кӗме пуҫлӗ. Чӑваш Енре земство тухтӑрсемпе фельдшерсем кӑтартуллӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ял-салана ҫул тытакансене патшалӑх та укҫа парать. Ҫынсене тӗрлӗ енлӗ социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерес ыйтусене паян республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Патшалӑх ачаллӑ ҫемьесене тӗрлӗрен тӗрев укҫи тӳлесе пулӑшать. 2020 ҫулта республикӑри ҫемьесене пӗтӗмӗшле 16 миллиард ытла тенкӗлӗх пулӑшупа тивӗҫтернӗ. Унӑн ытларах пайӗ ҫӗршыв хыснинчен килекен укҫа-тенкӗ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче сахал тупӑшлӑ ҫемьесене палӑртас йӗркене тепӗр хут пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн пособи илекен кил-йышсем нумайланнӑ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова. Ҫавӑн пекех кӑҫалтан 3 ҫултан пуҫласа 7 ҫулхи ачасем ӳстерекен ҫемьесене хушма укҫапа тивӗҫтерме пуҫланӑ. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме кӑҫал ҫеҫ федераци хыснинчен 2 миллиард ҫурӑ тенкӗ яхӑн укҫа ҫитнӗ. Паянхи кун республикӑри 36 пин те 700 ҫемье пособие тивӗҫнӗ. Ҫавӑн пекех кӑҫал нумай ачаллӑ та сахал тупӑшлӑ ҫемьесенчи кашни вӗренекене республика ертӳҫи хушӑвӗпе укҫан пулӑшнӑ, пилӗкшер пин тенкӗ панӑ. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме республика бюджетӗнчен 80 миллион тенке яхӑн тӑкакланнӑ, хыпарларӗ Алена Елизарова. Ҫавӑн пекех кӑҫалтан ял пурнӑҫне суйласа илнӗ тухтӑрсене 1 миллион та 500 пин тенкӗ, фельдшерсене 750 пин тенкӗ пама йышӑннӑ. 2012 ҫултанпа «Земство тухтӑрӗ» программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа 518 ҫынпа килӗшӳ тунӑ. Кӑҫал ҫеҫ 47 ҫамрӑка сиплев ҫурчӗсене явӑҫтарма май килнӗ. «Земство фельдшерӗ» программӑпа 2018 ҫултанпа 78 усӑ курнӑ, палӑртрӗ ларура Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов. Вӑхӑтлӑ хута ярайман кашни ҫурт уйрӑм ҫынпа ҫемье нуши пулса тӑрать. Ҫурт ҫӗклессишӗн яваплисен ӗҫе вӑраха ямалла мар, хваттер уҫҫине шантарнӑ вӑхӑтра памалла. Йӗркене пӑсакансене ҫирӗп ыйтмалла. Пая кӗрсе хваттер туяннӑ чухне улталаннӑ ҫынсен прависене тимлекен ушкӑн ларӑвӗнче тӗп шухӑш ҫакӑ пулчӗ. Пая кӗрсе хваттер туяннӑ чухне улталаннӑ ҫынсен ыйтӑвне сӳтсе явассипе республикӑра кашни 3 уйӑхра график йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхи виҫҫӗмӗш квартал пӗтӗмлетӗвӗнче чӑрмавлӑ 13 ҫурт. Пӗтӗмпе ҫуртсен калӑпӑшӗ 146 пин тӑваткал метрпа танлашать. Ҫурт хӑпартакан ҫука юлнипе 7 объектра ҫӗнӗ хваттер кӗрекине лараймаҫҫӗ. Тепӗр улттӑшӗнче ӗҫлекелеҫҫӗ-ха, анчах унта та ҫӗра уҫҫи памалли вӑхӑт ултӑ уйӑхран ытла тӑсӑлса кайнӑ. Влаҫра тӑрӑшакансем ҫак ыйтӑва куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Пуҫлӑхсем кашни эрнекун вӑрахчен пурӑнмалли кӗтеслӗ пулайманнисемпе тата подрядчиксемпе тӗл пулаҫҫӗ. Ҫимӗҫӗ те пур. Ҫак тапхӑрта чӑрмавлӑ икӗ ҫуртра ҫутӑсем ҫунма пуҫларӗҫ. Тепӗр ҫурт тӗлӗшпе те иккӗленӳ ҫук. Кӗҫех хваттер хуҫисене уҫӑсем памалла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пая кӗрсе хваттер туяннӑ чухне улталаннӑ ҫынсен прависене хӳтӗлессипе, тухӑҫлӑ ӗҫлессипе тимлекен ушкӑн пайташӗсене пӗрле канашласа тӑрӑшмаллине каларӗ. Кирек мӗнле ҫурта та пӗр пуҫӑнсан вӑхӑтлӑ хӑпартса пӗтермелле. Тӗрлӗ сӑлтава пула срокран тухсан вара кӗске вӑхӑтра чӑрмавсене пӗтерсе ҫынсене уҫӑсем тыттармалла. Ҫак тӗллевпе ҫине тӑрса тӑрӑшмаллине хытарсах каларӗ ертӳҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Чӑваш Ен строительство министерствин ӗҫченӗсем эрнесерен вӑхӑтлӑ хута яман ҫуртсене тӑвакансемпе тата пулас хваттер хуҫисемпе тӗл пулаҫҫӗ. Хальхинче черетре Шупашкарти Калинин урамӗнчи 83-мӗш позицире хваттер туяннисем пулчӗҫ. Ҫак ҫурта «Победа» пӗрлешӳ хӑпартнӑ. Анчах ӗҫ кал-кал пыманнипе палӑртнӑ вӑхӑт тӑсӑлса кайнӑ. Ҫак ҫурта ӗнтӗ эпир 5 ҫул кӗтетпӗр. Улттӑмӗш ҫула каять ак. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарса пырать. Пӗтӗм халӑх миҫе ҫул кӗтсе пурӑнтӑмӑр. Управляющи ҫине управляющи улшӑнчӗ. Малтан 3 ҫул Казанский управляющи пулчӗ. Ун хыҫҫӑн тепӗр 2 ҫул хамӑр Шупашкартан ӗҫлерӗ. Ну, пӗррине те уссине курмарӑмӑр вӗсенчен. «Победа» пӗрлешӳ хӑйӗн янравлӑ ятне тӳрре кӑларайман. Ҫурта ҫӗклесе пӗтерес вырӑнне 2017-мӗш ҫулта ҫука юлнӑ. Халӗ ҫуртӑн 80 проценчӗ кӑна хатӗр. Пая кӗрсе улталаннисен ыйтӑвне тивӗҫтерессипе Чӑваш Ен правительстви тӑрӑшать. Арбитраж сучӗ кӑҫал авӑн уйӑхӗнче пӗрлешӳ пурлӑхне пая кӗрсе улталаннисене хӳтӗлекен регионти фонда куҫарнӑ. Ҫак ҫурт пирӗн регионаллӑ фонда куҫрӗ. Регионаллӑ фонд паян проект ӗҫӗсене ылмаштарма ӗҫсем туса пырать. Тепӗр ҫул ӗнтӗ эпир ҫак март вӗҫӗнче ҫак ӗҫсене вӗҫлесшӗн. Ҫурт тӑвакансем унӑн проектне те пӑснӑ иккен. 9 хут вырӑнне 11 хут таранах ҫӗкленӗ. Ҫавна май пушар хӑрушлӑхӗн ыйтӑвӗ сиксе тухать. Пур ҫитменлӗхе те пӗтерсен хваттер хуҫисем ҫӗнӗ ҫула хӑйсен килӗнче кӗтсе илме пултараҫҫӗ. Анчах 2022 ҫула. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ульяна Пятакова, Сергей Копеев. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкара ҫыхӑнтаракан автобуссенче ҫул укҫи ӳсет. Маршрутсене тытса тӑракансем ҫитес ҫул кӑрлач уйӑхӗнчен билет хакӗ хӑпарассине пӗлтереҫҫӗ. 331-мӗш, 270-мӗш, 101-мӗш маршрутсенче паянхи кун ҫула тухакансем укҫан 26 тенкӗ карттӑпа 25 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫултан вара ҫул укҫи 32 тата 30 тенкӗ пулӗ. Ҫакӑ хальхинчен 23% ытларах. Асӑннӑ маршрутсем хыҫҫӑн ҫул укҫине ыттисем те хӑпартма пултарӗҫ, палӑртаҫҫӗ ҫул-йӗр министерствинче. Ку вӑл ҫунтармалли, сӗрмелли шӗвексем тата автобуссем хӑйсем те хакланнипе ҫыхӑннӑ. Васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме кӑшӑллӑ вируспа кӗрешме тата ал виҫҫӗ ҫӑмӑл машина пулӑшмалла. Вӗсенчен 17-шне Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар тата Канаш хулисенче сывлӑх ҫурчӗсене пама йышӑннӑ. Ытти тимӗр утсем районти сыватмӑшсен ӗҫне ҫӑмӑллатмалла. Машинӑсене туянма республика хыснинчен 40 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Ен тӗп хулинчи 7 медицина учрежденийӗ пӗрер ҫӑмӑл машинӑллӑ пулчӗ. Вӗсен йышӗнче Шупашкар хулин тӗп больници те. Пире ҫак машинӑсене уйӑрса пани ӗнтӗ пире ӗҫе пӑртак ҫӑмӑллатма пулӑшать. Эпир килте сипленекен ҫынсене, пирӗн ун пек ҫынсем 300 ытла, ҫак машинӑпа пырса обслуживать тума пултаратпӑр. Врачпа медсестра киле пырса пулӑшу пама пултараҫҫӗ, лекарствӑсене парса хӑварма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫак машинӑпа йывӑр чирлӗ ҫынсене эпир илсе килме те пултаратпӑр больницӑна. Майсем пур ҫак машина ҫинче. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта республикӑна ҫӗнӗ тимӗр утсем килни питӗ пӗлтерӗшлӗ, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Паянхи кун 30 медицина центрӗ ковид-19 амакпа чирлекенсене килте сиплет. Вӗсенчен кашнине ҫак машинасем сывлӑш евӗр кирлӗ. Ҫак машинӑсем, вӗсем ятарлӑ машинӑсем пулнӑ пирки ку хамӑрах куратпӑр ӗнтӗ, кунта ытларах Нива тата ытти пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнче тунӑ машинӑсем, вӗсем йывӑр условисенче, ҫул ҫук вырӑнсенче те ҫак тӗрлӗ енлӗ чирлекенсем патне ҫитсе вӗсене тӗрлӗ енлӗ медицина пулӑшӑвне ҫитерме пултарӗҫ. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗп тӗллев малалла та пирӗн медицина организацийӗсене машинӑсемпе кӑна мар, тата ытти сиплемелли кирлӗ япаласемпе те тивӗҫтересси. Малалли тӗллевсен шутӗнче ҫӗнӗ сыватмӑшсем ҫӗклесси те. Сӑмахран, республика клиника больници, фельдшерпа акушер пункчӗсем вӗсене пурне те хальхи йышши хатӗрсемпе тата пысӑк квалификациллӗ медицина ӗҫченӗсемпе тивӗҫтерӗпӗр, терӗ республика ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков, Георгий Кривошеин. Паян ҫӗршыв президенчӗ Владимир Путин видеоконференци ирттернӗ. Унта пӗрлехи Раҫҫей политика партийӗн ертӳҫи Дмитрий Медведев, Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем, ҫӗршыв министрӗсем, ытти тӳре-шара хутшӑннӑ. Пандеми вӑхӑтӗнче кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсене амбулатори мелӗпе сипленекенсене килӗрен эмелсемпе, апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтересси ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Пӗрлехи Раҫҫей пуҫарнӑ волонтерсен ӗҫӗ курӑмлӑ пӗлтерӗшлӗ, терӗ Владимир Путин. Чӑваш Ен волонтерӗсен тӳпи те ҫак усӑллӑ та пархатарлӑ ӗҫре ҫав тери пысӑк. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлне те ҫӳллӗ шайра хакласа тав турӗҫ. Вӑрӑ хыҫҫӑн кил-ҫуртра мӗн те пулин юлатех. Хӗрлӗ автан ташласан тӗпӗ-йӗрӗпе пӗтет. Пушар пурлӑха кӑна та мар, ҫын пурнӑҫне те илсе каять. Унран сыхланма пулӑшас тесе аслӑ ӑрури ҫынсен хваттерӗсемпе ҫурчӗсенче пушар тухасран систерекен хатӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ. Патшалӑх шучӗпе. Пушар тухасран систерекен хатӗр малашне Раиса Федорова килӗнче те хуралта тӑрӗ. Вӑл ачасене усрава илнӗ. Ҫавна кура ӑна та асӑрхаттаракан хатӗре тӳлевсӗрех лартса пачӗҫ. Кӑвак ҫулӑм ҫине чейник лартсан манса каясси час-часах пулать, тет кил хуҫи. Ҫак хатӗре вырнаҫтарни хӑрушсӑрлӑх енчен питӗ пӗлтерӗшлӗ. Вӑл сахал мар ҫыннӑн пурнӑҫне ҫӑлнӑ. Хатӗре мачча ҫине вырнаҫтараҫҫӗ. Тӗтӗм тухсан вӑл тӳрех ӗҫлесе каять. Ку сасӑ кирек кама та вӑратмалла. Систерекен хатӗр пушар тухни пирки икӗ ҫӗре пӗлтерет. Пӗрремӗшӗ – пушар хуралӗ, иккӗмӗшӗ – пушарпа кӗрешекен ирӗклӗ ушкӑнсем. Енчен те вут-ҫулӑма сӳнтерме пултараймасан хастарсем пушар хуралне чӗнеҫҫӗ. Хӗллехи вӑхӑтра пушар хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтерес ӗҫе вӑйлатнӑ. Систерекен хатӗрсемпе сахал тупӑшлӑ тата нумай ачаллӑ ҫемьесене, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене, Ленинград ункинче нуша курнисене тивӗҫтереҫҫӗ. Кӑҫал кӑна Чӑваш Ен тӗп хулинчи 60 хваттерпе ҫуртсенче ҫак хатӗрсене лартнӑ. Ӗҫ малалла пырать. Ҫитес ҫулта хатӗрлӗ пулас текенсен район администрацине заявлени ҫырса пӗлтермелле. Анчах та Шупашкар администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хулара ҫак хатӗрсене сутса тупӑш тӑвакансем те пур. Питӗ шел пулин те, халӑха улталакансем нумай. Вӗсем автономлӑ извещательсене 5000 тенкӗпе сутасшӑн. Анчах та вӑл ҫавӑн чухлӗ тӑмасть. Ҫавӑнпа та тархасшӑн телекуракансем питӗ тимлӗ пулӑр. Ҫакнашкал извещатель хакӗ 500-600 тенкӗ. Унран ытла тӑмасть вӑл. Сыхланакана Турӑ та упрать тенӗн пушартан кӑна мар, ултавҫӑсенчен те сыхӑ пулмаллине аса илтереҫҫӗ пушар хуралӗнче. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Дмитрий Салманов. Чӑваш чӗлхине аталантарма республика бюджетӗнчен 28 миллион та 255 пин тенкӗ хушма укҫа уйӑрӗҫ. Патшалӑх нухратне нумай пулмасть йышӑннӑ программӑри ӗҫсене пурнӑҫлама усӑ курӗҫ. Тӗпрен илсен вӗсем чӗлхене вӗрентмелли тытӑма лайӑхлатас тата унпа усӑ курассине вӑйлатас тӗллевлӗ. Патшалӑх нухрачӗ пулӑшнипе шкул вулавӑшӗсем чӑваш ҫыравҫисен кӗнекисемпе пуянланӗҫ. 2014-мӗш ҫултанпа укҫа уйӑрма пӑрахнӑ хыҫҫӑн ку ӗҫ чарӑнса ларнӑ пулнӑ. Малашне вара классиксемпе ҫамрӑк ӑстасен илӗртӳллӗ те кӑсӑклӑ кӗнекисем кашни шкулах ҫитӗҫ. Нухратӑн тепӗр пайне шӑпӑрлансене тӑван чӗлхепе калаҫма вӗрентме ярӗҫ. Ҫапла ача сачӗсенчен пуҫласа халӗ пӗчӗккисем валли чылай ҫӗнӗлӗх пулӗ. Кунта чӑвашла мультфильмсем те, ытти кӑсӑклӑ проектсем те кӗрӗҫ. Хамӑр эпир чӑвашсем чӑваш пирки шутламасан, пир тӗнчере пирӗн пирки никам та шутламасть та, аса та илмест. Но тепӗр япала сиксе тухать тӳрех. Эп хам пирки шутла пуҫлап. А эп мӗн тӑвап-ха ҫакна аталантарас тесе чӑваш чӗлхи? Тӳрех ман пуҫа пырса кӗрет. Вот сайт эпир тӑватпӑр филармони. Ман шутпа вӑл чӑвашла пулмалла. Вот унта питӗ лайӑх каланӑ, мультфильмсем пулаҫ тесе. Анчах та вӗсем пулмалла ҫавӑн пек шайра, тӗнче шайӗнче чӑвашсем хӑйсемех ҫавӑн патне туртӑнччӑр. Чӑваш ачисем вӗсене ирӗксӗр лартса мар, вот чӑвашла вӗрен-ха тесе. Ҫавӑн пек мультфильм ӳкермелле. Чӑваш ачи чӑвашла пӗлменни сиксе пытӑр та, ку мӗн япала, ку мӗн япала тесе. Вот эп шутлап, вот пирӗн искусство ӗҫченӗсен чи пысӑк тӗллев вӑл ҫав тӗнче шайӗнче ӗҫле пуҫласси. Чӑваш Енри профессионал ҫыравҫӑсем черетлӗ пухура кӑҫалхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Пӗрлӗхре тӑракансем пултарулӑх ӗҫӗнчи ҫивӗч ыйтусене ҫӗклерӗҫ. Вӗсен хуравне тӳре-шарапа пӗрле шырарӗҫ. Чӑваш Енри профессионал писательсен сӳтсе явмалли хыпар-хӑнар нумай. Паллах, ҫитӗнӳсене, ҫӗнӗ кӗнекесене пахаланисӗр пуҫне татса памалли ыйту та ҫителӗклӗ. Калӑпӑр, литература анине ҫамрӑксене явӑҫтарасси, кӗнеке кӑларасси. Пирӗн культура министрӗ Светлана Анатольевна питӗ савӑнтарса хӑварчӗ. 2020 ҫулта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн указӗпе килӗшӳллӗн чӑвашла ҫырнӑ, уйрӑмах чӑвашла ҫырнӑ кӗнекесене туянма 3 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ тенӗ. Эпир эпӗ ӗнтӗ пӗтӗм ҫыравҫӑсен ячӗпе пирӗн республика Пуҫлӑхне те, пирӗн министра та питӗ чӗререн тав тӑватӑп ку хыпаршӑн. Ку чӑннипех те савӑнмалли хыпар пулчӗ паян. Кӑшӑллӑ вирус ҫыравҫӑсене ӗҫсӗр хӑварман. Вӗсем тӑрӑшсах тӗрлӗ хайлавсем шӑрҫаланӑ. Тӑван Атӑл журналта тата уйрӑм кӗнекесем чылай пичетленсе тухрӗҫ. Анатолий Хмыт кашни ҫул тенӗ пек ӗнтӗ хӑйӗн романӗсене чӑваш литературине парнелет. Ҫавӑн пекех Денис Гордеевӑн, Казановӑн тата кунта ӗнтӗ Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑра ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул тултарнине халалласа ӗнтӗ чылай авторӑн сборникӗ пуҫтарӑннӑ сборник пичетленсе тухрӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Республики 100 ҫул тултарнине халалласа историллӗ сборниксем тухрӗҫ. Литература паянхи кун та этем пурнӑҫӗнче пысӑк вырӑн йышӑнать. Чун апачӗ вырӑнӗнче вӑл. Пирӗн ҫыравҫӑсем ал усса лармаҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Ну, калас пулать, укҫашӑн мар, чун хушнипеле, чӗре хушнипеле вӗсем ҫыраҫҫӗ, хӑйсен хайлавӗсене пичетлеҫҫӗ, тепӗр чухне хӑйсен укҫипе кӑлараҫҫӗ кӗнекесене. Мӗншӗн ҫавӑн пек пулса пырать? Мӗншӗн тесессӗн ҫыравҫӑ вӑл хӑй халӑха кирлине туять. Вот ҫыравҫӑн халӑх пур. Вот ҫав питӗ лайӑх. Ял вулавӑшӗсенчен те ҫынсем тухма пӗлмеҫҫӗ. Кашнинчех ҫӗнӗ кӗнекесем ыйтса вӗсене вулама черет тӑраҫҫӗ. Ялти библиотекӑсене кайсассӑн тытса пӑхатӑн та кӗнекесене, вӗсем хальхи ҫыравҫӑсен кӗнекисене вулаҫҫӗ. Вулаҫҫӗ. Вот. Ман халь калама хӑюлӑх та ҫитеретӗп. Эпӗ нумаях пулмасть Шӑхасанта пулнӑччӗ. Хамӑн шартлама ятлӑ кӗнекене тытса пӑхрӑм та унта ал йӗррисем, унта миҫе ҫын вуланӑ-ши, хуплашки те ҫӗтӗлсе кая пуҫланӑ. Ҫавӑн пек шутлатӑп та вара ахаль пурӑнмастпӑр иккен эпир, эпир ахаль ӗҫлеместпӗр. Регина Кубайкина, Ольга Семенова, Игорь Зверев, Республика. Раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫулталӑкӑн 12-мӗш уйӑхӗнче Ҫӗнӗ ҫул пирӗн пата килет курав оперӑпа балет театрӗнче уҫӑлчӗ. Чӑваш Республикин хӗрарӑмсен канашӗ пулӑшнипе йӗркеленӗ ӑна. Арт-проект авторӗ Калиста Иванова палӑртнӑ тӑрӑх кашни ҫын хӑй пурнӑҫӗн ӳнерҫи. Ача-и вӑл, е аслӑ ӳсӗмри ҫын пурин те куллен тӗл пулакан асамлӑхпа тӗлӗнтермӗше асӑрхама, курма пӗлмелле. Черетлӗ кураври ӗҫсенче автор ҫӗнӗ ҫула халалланӑ 12 чӑрӑшпа 2021 ҫулхи паллӑсене сӑнласа панӑ. Тӳрех эпир паян ҫак зала кӗрсессӗн ҫак илемлӗхе, ҫак ҫӗнӗ ҫулӑн кӑмӑлне туйса илтӗмӗр. Вӗсен унӑн картинисем питӗ илемлӗ те тарӑнлӑ. Хӑш-пӗр ҫӗртрен тен ҫӑмӑлтарах та курӑнаҫҫӗ пулӗ, анчах та унӑн картинисенче эпӗ ӑна хӑйне куратӑп, унӑн чунне, ӑшне, хӗрарӑм еплерех мӗнле илемлӗ япаласене юратнине. Курава килекенсенчен кашниех Калиста Ивановӑн пултарулӑхӗ Ҫӗнӗ ҫул кӑмӑлне вӑратнине палӑртрӗҫ. Кунта тӑратнӑ ӗҫсене пысӑка хурса хакларӗҫ. Сӑмах май, кураври ӗҫсемпе кашниех тӳлевсӗрех паллашма пултарать. Кӑрлач уйӑхӗн 15-мӗшӗччен оперӑпа балет театрне ҫитмелле. Хӑтлӑ та илемлӗ ҫурт ҫӗклесшӗн, нумай пӳлӗмлӗ хваттер туянасшӑн е ҫурт ҫӗклеме ҫӗр илесшӗн. Ял ипотеки программа ӗмӗте пурнӑҫлама пулӑшать. Патшалӑх тӗревӗпе ял ҫыннисем кӑна мар, пӗчӗк хулара пурӑнакансем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Хӑвӑра упрӑр, сыхлӑх йӗрки пирки манса ан кайӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Павловсен ҫемйи Ҫӗрпӳре ашшӗ-амӑшӗпе пӗр хваттерте пурӑнать. Ҫамрӑк кил-йыш тахҫанах хӑйӗн пурӑнмалли кӗтесӗ пирки ӗмӗтленет. Патшалӑх пӗрремӗш ачашӗн амӑшӗн капиталне панипе тата ял ипотеки программипе усӑ курма шутларӑмӑр. Пирӗн ҫемьене ку, паллах, питӗ пысӑк ҫӑмӑллӑх. Ипотекӑна эпир 25 ҫуллӑха илетпӗр. Хамӑра валли хваттер пӑхса хунӑ. Павел шалу укҫине Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ урлӑ илет. Ҫавӑнпа унӑн тӳлемелли процент ставки тата пӗчӗкрех пулать. Пӑхса хунӑ хваттер ял ипотеки программӑна кӗрет. Нумай хваттерлӗ ҫурта ҫӗклеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Хальлӗхе пӗрремӗш хута купаласа пӗтернӗ. Ҫурта ял территорисен комплекслӑ аталанӑвӗ патшалӑх программи пулӑшнипе хута яраҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен ҫак ҫуртри хваттерсене пая кӗрсе ял ипотекин пӗчӗклетнӗ ставкипе туянма пулать. Сакӑр хутлӑ ҫуртра 160 хваттер пулать. Ҫӗрӗшӗн хуҫисем пур ӗнтӗ. Ял ипотеки программа ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчен ӗҫлесе пырать. Ялсемпе район центрӗсенче ҫынсем ҫуртсемпе хваттерсем чылай илесшӗн. Ҫак программӑпа усӑ курса вӗсем хӑйсен ӗмӗтне пурнӑҫлама пултарчӗҫ. Пирӗн Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗн хушма уйрӑмӗ Ҫӗрпӳ районӗнче кӑна 160 миллион тенкӗ панӑ. Ҫак кун тӗлне республикӑра пурӑнакансем ял ипотекипе усӑ курса 900 миллион ытла тенкӗлӗх ҫурт е хваттер туяннӑ. Чӑваш Республикин строительство министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хуласенче нумай хваттерлӗ ҫуртсем ҫӗклесси 9% чакнӑ. Ҫав вӑхӑтрах уйрӑм ҫуртсем хӑпартасси 2% яхӑн ӳснӗ. Ҫакӑ, паллах, ял ипотеки программа хута кайнипе ҫыхӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.